festingar sem að leysa alla strappa og öll önnur tól þokkalega. Þetta heitir Motosins og frá mxsport.is. Þetta húkast bara í pedalana. Like so. Læs it. Málum dött. Hjóli svolis. Pikk fast og hreyfist í. Svo þetta losast. Þá var það bara gett lágan eins. Losa inn í nú. Hjóli úr. Fínir flæstandur. Frú bennar. Herðu, svo fyrir eitthvað besta við þetta. Þetta nota bílinn, kemnislega eða eitthvað. Nota bílinn hvað þarna. Og sem bara smelt úr. Og það er þetta að fá svona öryggisrenninga, þannig að við getum haft það hvað sem er. Þetta sérst bara henni við. Allt gátt. Motosins, mxsport.is.